Mkhulu eSouth Africa sithokozile Cedric. Ebusuku namhlanje likhona izulu yamfethezana kwaphela na ngePumalanga yenarha kezinye indawo kuhle khuluma mbala mimoya egijimako nakhona ngapha ngeKapa mimoya egijimako. Siyabona ukuthi ke kusasa ke siyabona nakumda uvela khona ngapha ngegwini. Sithome singazihlogomele khulu kwambala zabe uletha amakhaza nemoya ngapho begodu kunezulu lapha eKapa 60% amathuba kwalo. Kanti ekuseni ngePumalanga yenarha lizakuvuka nekungu uyabona ukuthi khulukhulu nawuseLimpopo ngapho eMpumalanga nakezinye ingcenye ezikhona ngapha ngeGauteng boPitori ngapho kuBronkhorstspruit sihlogomele khulu kwamambala nasitshayela ngapho. Kanti ke nawuqala ngePumalanga yenarha uyabona ukuthi kuhle khulu kwamambala ngapho sihlogomele khulu kwamambala nasigapha ilwandle libukhali nasikhona ngapha ngeKapa. Kanti ke sikathomi silahle into esitshisako ngombana kungatsha amadlelo nasivakatshela lesi sifunda. Siqala amazinga okutshisa sibone ukuthi ajame njani kusasa nawukhona ngapha ngePitori ngemva kwamadina lizakhamba liwathela ngeBruton obukhulu ngeJohannesburg nakhona ngapha ngeSprings kuboMarabastad ngapho sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela lesi sifunda. Khona ngapha ngeLimpopo lapha eMusina ngapha ngeThoyando iPulukwane ngapho ngapha ngeliphalale phasi kwadlawulale ngapho likhamba lithi pharapara ngamafu kodwa nalizabe litshisa nasivakatshela lesi sifunda. eMpumalanga lerhubune micani eLidenburg ngapha ngeMiddelburg emalahleni sekhuna ngapha Carolina nakhona nge-Emelo emkhono ngakwaNdebele yoke kusasa likhamba lithi pharapara ngamafu kodwa likhona ilanga liyatshisa KwaZulu Natal lapha eFrayede wehle uthi ngapha ngeMgungundlovu uyabona ukuthi 26 ngakhona ngapha ngeThekwini ngapho silibona ukuthi lihle khulu ngale ngemzimkhulu boxopo ngapho zabe lihle kwamambala ngapha ngePumalanga Kapa emalitso eCradock ngapha eGraafrenet lizakujama ku-29 uyalibona ukuthi Mthatha wehle uthe Monti emakhanda eGqeberha lizakujama ku-24 nawuvakatshela lesi sifunda siliqale khona ngapha kwe-Western Cape uyabona ukuthi nokho ke Beaufort West wehle kabuthaka uthi ngapha ngeGeorge Mossel Bay lijama ku-21 nawuvakatshela ngapha siliqale Worcester kumakhazana eKapa lizakujama thela nanivakatshela ngapho ngapha Pington nalapha kubo Kurumane ngapho eSpringbok eCalvina ngapho kumakhazana eCarnarvon lizakujama ku-27 lifuthumele. Asiqale Free State, eFree State lapha eSasolburg eBothaville Welkom ngeBloemfontein ngapha ngeFicksburg ngapho lithi ukupholaphola kamnandi khulu mbala nawuvakatshela ngapha eTlhagwini Tjingalanga, eTlhagwini Tjingalanga lapha eMahikeng eRustenburg ngapha Ottosdal eVryburg lizakujama ku-26 nawuvakatshela lezi mfunda. Umntungwa ubungela kokhosi uthi iye Zwene Ndebele.